August ni sompani kum sang hi somni paruk ni lai ni chibai vek ule hei van doi thak tak mai in tlang sam champhai district champhai bula khian voin chom lampang dar somvel khan ting kit fai tur mi pani in nunna an chan ani azialewin apoi tak zet ani kim changde uzokin hantar langdoni la news page lampang in an tarlan hi kan ron share don ani tuida kholna Tanky ya mi pani an thi khot voin chomhadar somvel khan champhai tlang sama Tanky ti fai tumalut le ama chan tumal lut an boral ani thudon danin tlang samjin thar venga pf rangmoin Tanky ti fai turin mi pani wanal pe ka le wanun moyate aruaya walal pe ka chu Tanky chunga lut ma saberin alu rual hian atlunga la an hato pui wanun moyale anbul hnaya nadang thoka hemi pani lal eng moyale lal ming thanga te chu chanturin an jong lut ve nga la a chantura lut lal eng moyale wanun moyate po hi ni kho relowin an tluzuya Tanky alut nung ber lal ming thanga hian alu rualin an chaka midang omte a au man awangin an ron ngai ven ngal ani ni kho relowa wanal pe ka lal eng moyale wanun moyate chu damdoi in panpui ngal ni ma sela walal pe ka kum somthum pakwa le lal eng moya kum somthum pathum chu santhei nilovin an boral zuita ani Tanky hi fit sari vela thuk ni in fit ni vel tui atlinga chanchwa na thok tu te chon Tanky chunga hian boruak hip tura om lowa arim chele ni in an soi ani azialowin apoi tak zeta hei mi pani ngotin nunna an han chan ania he thil thlenna hmuna hi kan tarlan tak ang khan tlang sam din thar veng a ania tlang sam hi champhai town area ani hei azialowin apoi khop maya a hlo fa a roi tu tan takte pon ain thlarun omdon hle ina riata helaya van duina a han thleng arang angring hle maya chuti mek lain helaya mi pahni gotin nunna an han chan na hi apoi takzet ani ti chuan heng chiat to boral ta te hi zan ina lumen anianga naptuk lama vui turin kan thulak na hian tar langbok ani azialowin poi kan ti takzeta wanal pe ka le lal eng moya te thlamung takin chol sila an kalsan an chung te le an thren rual tha zong te an lu sun khwar na te an tor na te lal pan thlamwanin ompui mo ro se ti in du sakna kan han lan zui ni sila a thawme ti chuan thudanga han kal chhun zom don ila hei Lalsavunga Park lim en lampang enkol dan chungchang a hian lim en local council le all NGO te an lung oi lo le meya thu chhuah an ron nei ani chu kan ngai thak chun zom don ani lim en local council le all NGO te chon Lalsavunga Park enkol dan chungchang a an lung oi lo thu an ron chhuah point number pali emolai an ron tar lang ani ti chon Lalsavunga Park enkol chungchang a hian repair ngai han repair ang chi te le a mun ma han enkol fai han sam fai chungchang a lim en khotlang te an lung oi tok lova chu wang chuan helaya hian local council le all NGO te hian thu chhuah an ron nei ani lim en local council le all NGO YMA MHP le MUP chuan thu chhuah siamin an beng chunga Directorate of Local Administration Rural Development and Administrative Department waya ommek Lalsavunga Park enkol ani dana adu khoplo na tamtakan nei ti tar langin Directorate of Local Administration Rural Development and Administration Department le pu assist lo ruat luanga contractor ten an enkol dan tura deed of agreement an siam anga enkol ani lo na point rang tar lang ani limen local council le all NGO thu tarlan te pakhatna contractor hian kumthum enkol chungin kumtin department nena sum achunlu turza cheng noi somni baka kumtin 6.5% compound interest pungtura ti hi RTI chana kandon angin kumkhatna le kumthumna pek kimlo ani hei hi agreement bo siatna ani baka voikhat chaupo apekim lo ani chuan LAD in akan sel sak thei thu agreement a zialan ni in akum thumna August sanghi somni panga tanga August sanghi somni paruk a hian cheng nuai nga singruk sangsari za somni pani chau chunlu ani chungin department hian malak na anei lo ani number 2 department le contractor te deed of agreement point number pangana le pakuana ain zi angin pak van fai konga le department bungrua property tataka enkol baka pak chung kumtin voi ni sam fai pak infrastructure building rest house cabin wall le gate kumkhat dana arong noile atulanga siam thatura ti ani angin pak von fai konga le cheithat na te hi tho mumal anilo
he agreement appoint pahnih te hian heng hi ti ani lo chuan contract cancel thleng action lak thei ti ziak ani angin department hian malak na ani lo ani pathum na department le contractor te deed of agreement point number som pakhat na wak bongrua engpo contract hun chunga chia ani chuan contractor hian department ro man na anga siam thathin tur angin asiam thathin tur ti ani lain bridge le construction work te hi enkol mu mal loin a oma hei hi pak mangtu te tan a him lo ba ka nun na hial chan theina thil ani number palina department le contractor te deed of agreement point number som pangana chuan agreement dang eng emo berpo bo chiat ani chuan lad in contractor hi riatirna pe in soifia turin atianga a in soifia na pom ani lo chuan lad in ati top theyang ti ani lain he agreement a chang sang bo chiat ani chungpo in department atangin engma malak na a lo ani ti in limben local council e all ngo te hian Lalsavunga Park en koldan chungchanga department lama anlung oilo na hetiang hian point number pali zet an ron chhop suaka limben local council e all ngo te chuan heng achunga point sang bo chiat na te awang le Lalsavunga Park hi ramchung le rampon atanga tourist tamtakin antlo na satakani awangin Mizoram melan na pakhat ani hetianga roilampan zong le enkol that nilawa awm hi limben khotlang chuan poi kan ti chuwangin Lalsavunga Park enkol tu hi department hian August sanghi somni paru karalma in a contract hi cancel lo ani chuan Lalsavunga Park hi limben local council e all ngo te chuan tlo theilo turin tiamchin omloin kandang don anti ani kha kan tarlan ta kan khan limben local council e all ngo te thu chuak ania Lalsavunga Park hi helaya kan sialan ta kan khan Mizoram chung mai ani lawa tourist ramdang atanga foreign thleng atanga ron kaltena anto tam tak ania chuwangin helaya hian Mizoram melan na ani zia kha anni lampo hian an ron thai langa abal a faile athiang him thua te le amun ma a infrastructure lampang thatlo te chei num ngai le han chei moi ngai ang chi te chei thar zel ani lo chuan roi lampang chiat lampang kha pan zelo thilowa chutiang maintains na ange malak na kha mu tur awm lo ni ina langa chuwang chuan henglaya amun ma mai pia lama khan helaya infrastructure abung ruwa sang ate le engeng mokha chiat lam kha pan zel don ni in alana wangin hetiang hian lim local council e all ngo te hian thu chhuah an ron neita ania contractor te tan pon malaka bo zui ranchi ania tin department lampang tan pon ngai tha chi ani lawa chuwangin helaya limben local council te le all ngo te thu chuak au la hi apoimo takzet